Horasma dihita saluhutna. Omatikina hita marsiajar sekolah sabata. Jupang musai hita di program Beta Hita marsiajar sekolah sabat. Persiajaran sekolah sabat tu nama godang triwulan 2 2010 sia. Sahak mahita tu persiajaran pas 10 sadaun. Ima di hari Selasa 10 sada Juni 2010 sia. Namar judul mempertahaton parbogason marhite-hite hamubaon. Hamubaon omma sada hata nasuboi tarpasiding. Sian parngoluan ni parrumah tanggau ni. Jojodo hamubau ni dang terduga songon hamateang. Baro naro porang sahit na adong di parumah tanggau. Gudang do akka rumah tanggai na mangadopi hamubaon boy mai di bidang ekonomi, di bidang sosial, doh di akka parngoluan naso nang di bangso alak ni adat hasomalon. Adong do piga-piga contoh hamubaon na bulun na tongtong diadopi akka jolmai. Songo dia mahita manggunahon pambekirota mameakod dirita tu hapehani akka nasidai. Songo dia mahamubaonon makpakorhon tu parngoluan ni parumah tanggaon ni nasida. Ahama hera-hera dalan manang mekanisme na buhay mangurupi hita mengatasi nasongono. Ahama dalan si bahenota tu akana asing dalan tu akana sida. Taringot tu akka hamubaon. Adung do piga-piga rumah tangga na tersurat di Bibeli. Mulut ajaha di sada Musa 12 ayat sada rodi ayat 5. Mengenai sada rumah tangga ima si Abraham, si Sarai, dohot silut. Baru musim mulut ajaha sungguh dia mah hamubaon na adong di Esther. Natar surat mai di Esther 2 ayat 7 rodi ayat sia namar goar si hadasa. Baru muse taringok mahita muse natar surat di buku Daniel pasal sada manang bidu sada. Taringok mai akan naposo ni Tuhan. Akada danak manang akka naposo ima si Daniel. Hananya Misael dohot si Ajaria. Tuhita saluhutna. Huaso lao mangadopi hamubaoni. Tergantung tuha guguun ni rumah tangga dui. Sai di panohaon ni si bolisi dui. Asa unang adong hamubaon na tunadinggan. Jala sai dihirim doro hatta. Naboy patupahon dohot akka gangguan ni jolmai. Asa jolmai dang olo manghapor siaw. Tuhita saluhutna akka janji ni Tuhan manang hata ni debata ido haroan ni agogo di rumah tanggata jala sada jaminan dui laho mangulu hita di bagasan ni Tuhani maralohon akka pangunjunan ngolu natung masai borati. Mula adong do tada dihita manang sada manang sude akaruas ni rumah tanggata na mangadopi hamubaon na parwahon roha biar nagangguni roha lehom matuna sida dalan pangurupion nang akapoda na manggugui na sida asa tung madapot gugu sian debata
asa bui me sada hamu baun pinorkon doson tulomoning rohani debata. Songonima persejaran sekolah sabata sadarion horasma dihita saluhutna.